Broadcasting region wide. This is BBS Bicol Broadcasting Systems Incorporated DWLV dari 1.9 MHz. Your news and music stations. BBS Basta Barreta Sigurado. Oras ko nyabang tugan sa Interong Pilipinas. 9 makalampas ang alas 5 nin pag-aaga. Uyan na ang pinagsarong pwersa na mahatod din amay ng mga bareta. Ang dekada ng naghahatod din mga napapanahon na impormasyon. Kakambi Network News. Ngunyan, on air as in online sa mga kakamping radyo. 99.9 WEB Kamsul. Kaibigan mo na, kakampi mo pa sa Rinconada. 99.3 KM. Kakampi sa partido. 91.9 BBS FM. Sa siyudad ni Naga. Basta Barreta, sigurado. Asin sa kakampi. Kamsul online. Kakampi. Network News. Kakampi. Network News. Baka ito ka marilaga po sa Sendo Aldaw na Lunes ngunyan. 28 na po ang bulan na Oktubre taon 2024. Yaon naman kami para ihatod sa Sendo ang amin na mga bareta. Mga bareta ba ang tabayanan sa mga kakamping radyo sa Rabay? Haling ngunyan din sa studio kan BBS FM 91.9 sa Naga City. Kita po na ang tabayanan man sa 99.9 WEB FM Kamsur, dyan sa Rinconada area. Asin man sa 99.3 KM Kakampi, dyan man sa Partido area. Kakampi Network News. Sa pagkaroon kang bilog na puwersa kang Kakampi Network News, kay barang kusalado tiktikal si Stepen, ako po si Jun Bernas. Matod sa inyo ka mga bareta ngunyan. Update, erot sa kamugtakang kampanahon, huli kang binabantayan na sarupang bagyo. Alas 5 niya na pag-aaga. Ang bagyong si Leon Makatugang. Ang nagdadalagan ngunyan sa ibabaw ka na Philippine Sea. Ang sentro kani, uri na siripan, 840 kilometros east kang Central Luzon. Daradarang duros kang tropical storm na si Leon. 85 kilometers per hour, harin sa Tahaw, asin sa Encastres. 105 o 105 kilometers per hour. Asin siya naghahiro sa direksyon kang westward sa rikas na 10 kilometros kada oras. Mientras tanto, ang tropical cyclone wind signals number 1 kang bagyong si Leon. Nakabandera ngunyan sa eastern portion kan mainland Cagayan, Iligan City, eastern portion kan Isabela, as in northern portion kan Catanduanes. Kabali po dyan ang Pandan, Bagabanok, Pangaliban, Biga. Solamente yan po ang nasinarap po dyan kan signal number 1 sa area kan Bicol Region, ang portion na yan kan probinsya kan Catanduanes. Sigun sa pag-asa, dahil man direct ng matama, anasambit ng bagyo sa kadagaan kan Bicol Region. Barita ko niya sa lado nasyonal, sumirikat na sa 90 persona mga tugang ang nairistrong binawian ng buhay huli sa pagtabag ang bagyong si Christine, mentras sa lubinang kaunaman ng lampas sa 5 milyon ang mga apektadong individual sa enterong Pilipinas. Sinabi ni Office of the Civil Defense Administrator and Secretary Ariel de Pomosero, posibleng lumanggo pa ang bilang, hulita paragos na pinaghahanap pa ang nasa 36 na persona, mientras na 71 naman ang nagkairido. Sigun sa report ng PAGASA, pangtulong bulan oran ang ibinagsak ni Christine sa Bicol Region sa laog ng 24 oras. Mientras tanto nakalaog naman sa Pilipinas, kasugma ang bagyong si Leon, asimpiginauman baging unagi ng bagyo. Nawara nga ni Piglalauman ang pagkusog, mayong direktang pagtama ang sinambit ng bagong bagyo na naglaog sa Philippine Area of Responsibility. B
Mientras tanto, batugang subirikat naban sa 158 lugar sa enterong Pilipinas ang nagdeklara ng state of calamity huli sa bagyong si Christine. Sigun sa National Disaster Risk Reduction Advisory Council, pinakadakol ang Bicol Region na iguang 78 lugar na sinusundan kang Calabarzon na iguaman 63 as in Eastern Visayas na iguang 13. Ang mga probinsya kan Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, as in Catanduares, siriman ang bulan duman sa probinsya kan Sorsogon. Iyo ang mga lugar na pinakahuring nagdeklara ng state of calamity. Ipinahayag ni NDRRMC spokesman Edgar Posadas na nagkukulisirpa si Dan ng mga validation sa tunay na bilang ka mga nagadaan na inot na pinag-report na nasa sanggatos ng gayo. Kakampi Network News. Oras ko niya mga tugang, 14 magalampas ang alas 5 ng pagkaga. Duman po sa mga nakaharapot, update niyan po sa Bilaor, Camarines Sur. Alas 3 ko sumago, may report na luwe-luwe na po nag-aabante ang pagkadakol-dakol ng mga stranded ng mga behikulo paluwas sa Naga City. Yan uli kan baha diyan po sa may porsyon kan Bilaor, asin man San Fernando, Camarines Sur, kunsayin na dahi po nakaagi din pirangal daw ang mga behikulo. Solamente kasugma, luway-luway na kalusot si mga darakulang behikulo o mga haralangkaw ng mga behikulo, particularmente si mga palaog dili sa Naga City, Camsur. Nakabali po sa relief operation, mga rescue operation, ali po sa maribang grupo. Kabali po dyan ang MMDA, ang Philippine Red Cross, as iniba po mga LGO, particularmente hali duman sa may parte kang Metro Manila. Pigsugo kang Department of Human Settlement ang Urban and Urban Development, DSUD, sa mga mayor na shelter agencies natawan moratorium sa housing amortization ang sa inda mga biyembrong napiktaran kang bagyong Christine. Partikular na mapautob ni moratorium sa housing amortization, iyo ang Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund, National Housing Authority, Social Housing Finance Corporation, as in the National Home Mortgage Finance Corporation. Sigun kinisun Secretary Jose Rizalido Acosar, nakikipagtabakan sinda sa mga lokal na gobyerno na apektado kang bagyo para man marikas na maproseso ang mga aplikasyon. Isinumiter ka mga apektadong pamilya, seraram kang Integrated Disaster Shelter Assistance Program. Seraram kang DISAP and DISUD. Nagtataon ng cash assistance na 30,000 pesos para sa mga nagkadranyaran harong, uliman sa kalabidad, 10,000 pesos para sa mga nangaipuning minor na pag-inahay o sinagkaigwa ng mga partially damaged. Kakampi Network News. Alas 5:16 ang oras ngunyan. Mientras tanto sa Department of Education mga tugang, abutun man sa 3.3 billion pesos ang kagasusun kan Department of Education DepEd para man sa repair kang mga nagkaraot na eskulahan sa enterong Pilipinas, naraman kang magtama kang bagyong si Christine. Sigun sa datos kang DepEd, 2.7 billion pesos ang kaipuan sa reconstruction kang classrooms, mientras tantong 680 million pesos man para sa major repair. Abutod man sa 2,700 ang grabing nadanyarang kang bagyong Christine, mientras tantong igwang 1,361 na nakaigwan in partial damage. Igwaman 861 na eskulahan ang pinaha o tinamaan kang landslide huli sa dakul na binulos na uran kang bagyong si Christine. Uliban sa bagyong si Christine, perang bisis man nasuspindir ang klase sa Luzon, asin iba pang party kan Visayas, asin ban duman sa Runa kan Mindanao. Kakampi Network News. At yan mga tugon, may mga advisory kita sa mga suspensyon kang klase. Hali sa DepEd, asinali sa mga lokal na gobyerno, pero sa probinsya kan Camarines Sur may memo na pinaluwas kasubanggi si Governor Luigi Villafuerte. Ama niya itong i-anunsyar para sa mga taga probinsya kan Camarines Sur ang kasuguan ni Governor Luigi Villafuerte para man sa palagos na suspensyon kan klase digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Siriban Anaga City, Guaman announcement
Agar ang DepEd human na halos sabay-sabay ang resume o ang pagbalik ang klase sa November 4. Pero kung kaya man sana, ipanagos man kinari ang distance learning kan mga estudyante. Asin si mga maestra man, magpanagos kan sa ilang work from home, asin kung kinakaipuan, duman mismo sa mga eskulahan hiling kan na sitwasyon, lalo na po sa mga binahaan ng mga eskulahan, sararom kan Department of Education. B-Network News. At yung mga tugan, tibayaran po ang mga live report, magkakaroon sa mga pag-iliban niya ito sa luwas. Mientras tanto, tulong Philippine Air Force Black Hawk Helicopters ang lumilipad na naka-arrowhead formation para man sa pagkurusiling Rapid Damage Assessment and Needs Analysis o RDANA. Sa parte Kampurangi, Albaya, Sindaga City sa Kamsur, katuyang kanbisyon para man na maditirmira ng hiwas kan distroso na winalat kang Bagyong Christine sa rayon asin masusugman kung anong mga lugar ang grabing naapiktran kan sinambit ng kalabidad si Riman. Ini ang maging prioridad sa tulos na pagbariwas ng ayuda ang sinambit ng lagnang parte kan disaster relief efforts sa rayon. Ang tulong Black Hawk Helicopters haliban sa 205th Tactical Wing kan Philippine Air Force. Mientras tanto, matandaan ka rin talikod na alaw binisita ng Presidente Ferdinand Bumbong Marcos Jr. o Junior and Bicol Region takaning personal na aramon asing kumustahon ang kondisyon ka mga kaimanwa na biktima kang kalabidan. Kabali sa mga binisita kang Presidente ng Pilipinas ang kaosip dyan sa Marawan kang Bula Kabarinisur na grabe man na binaha kung sa'ing kaibahan niya si Congressman L. Villaforte, Congressman Biggs Villaforte, asin man si Governor Luigi Villaforte para man sa pagtawning ayuda sa mga residentes na apektado kana sa bit ng kalabidad. Pag-alis sa Manuang Kambula, Kabarinisur, ang Presidente ng Pilipinas nagdiretso sa Sir Ginaga para sa briefing kung sa'in na apura kan mga relief goods na pigpanao asin idadagdag kan DSWD personal man na pigduhul kan Presidente ng Pilipinas ang cheque na nagkakandidad 30 milyones pesos sa Alcalde Ginaga na si Nelson Ligacion. Ang 30 mil pesos sa na financial assistance hali mismo sa Office of the President iyong kanya ng binabantayan kung saan gagamiton ni Ligacion. Oras ko niya matugang alas 5.21 po ni pag-aaga. Mientras tanto, iba pa mga bareta niya ito kunyan. Mga bareta pa, magkailangan mga tuga, may koleksyon sa pagtamag ang bagyong si Christine. Nagapunan mga senador sa pribadong sektor na magtabang sa paglilinig ng mga nabarata na tinampo, particularmente sa mahal ni Kahawi sa probinsya kan Kabarinsur, na nakamaiwasan na pagbaha. Uli ka Bagyong Christine, yan takani mga parikas, ang pag-atod ng relief goods sa mga biktima kang kalabidad. Ang tabang kang pribadong sektor sa paglilinig kang tinampo, pwedeng magparikas sa pag-atod ng tulos-tulos na relief goods sa mga komunidad na pinalubog ka matinding pagbaha sa mga lugar na konsideradong catch basin area kan Bicol, Arugnaga City. Partikular na kapinar sa mga kumpanyang Arugnaga mga construction company na may heavy equipment as in resources para linigon ang mga baradong parte ka Mahalika Highway, Asian Highway 26 sa Kabarinisur na nagbabagta sa pagkultaran kang Bicol Region as in man Metro Manila. Mientras tanto, nakaabot naman ang mga truck na may drang relief goods kan mga institusyon Arugnaga Philippine Red Cross, Metro Manila Development Authority as in iba pang civil society groups as in network na na-stranded dyan sa may parte kan San Fernando as in Binaor, Kabarinisur, 15 kilometros ang distansya sa norte parte kan Ciudad Ganaga. Kakampi Network News. Gusto ni Presidente Ferdinand Bumbong Marcos Jr. na magkaiguan ng long-term solusyon sa laging pagbaha sa Bicol Region. Sa mga nailing na solusyon ng Presidente ng Pilipinas ang
Pagbuway kan Bicol River Basin Development Project na pingi-establishar kalat record na 1973 kan sayang ama na dipuntong Presidenteng Ferdinand Idralin Marcos Sr. na din natapos matapos mag-rebinding administrasyong kan taon 1986. Kaya gusto niyang liwat na siripon ang proyektong ini. Kasi may ginigibo na sumot ang DPWH ng pag-aadal para sa bagay na ni. Sigur bang kay DPW Secretary Manuel Bruan, natapos na ang pag-aadal, kabalin na ang feasibility study kang proyekto para ban sa flood control program. Kung kaya sa masunod na taon, mag-ibo na. Kung ihibo na mga detalyadong engineering design kani, nagpromesa man ang ehekutibo na ang Exibank kang South Korea matabang sa pagpabulos din pundo para sa sinambit ng proyekto. Alas 5.24 ang oras yata ngunyong mga tugang. Nagkantabi ka po sa mga bareta sa Kakampi Network News. Ngunyong po alto na Lunes. Uy, Lunes na ngunyong na. At yan, masabi ko, at yan, ma-update kita. Manungod po digi sa epekto mangyari kang bagyong si Christine. And syempre, duman sa nagahadit, dapit sa sarupang bagyong si Leon. Mauro to rin sinasabi ng pag-asa mga tugang na ini da direct ng madukot sa kadagaan ka Bicol Region. Pero hindi po may posibleng magdramang ganarin mga pag-uran, kaya ingat-ingat sa satuyang mga kababayan, lalo na po si mga panagos na lubog sa tubig baha sa mga oras na ini. Ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council mga tugang nag-report na nagpadrasin na ni mga baruto para i-rescue si mga naipit kan baha dyan po sa may parte kan Milaor, Minalabak, Gainsa, Kabaligan. Pero ang gusto kan si mga residentes dahil na sila i-evacuar ang kaipuan nila tubig asin pagkakan. Sa ibang bareta ko niya sa Senado Nasyonal, posibleng i-recommendar kang House Committee on Good Government in Public Accountability ang pag-asangat ng plunder case laban kay Vice President Sara Duterte. Oras na nagtrayumpo ining may account ang 112.5 billion pesos na confidential funds na ipinaengkas kani bilang cash advances sa sayang nayupot na aid sa parahon kang paninirbihan bilang Sekretary kang Department of Education. Ipinahayag ni Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. ini sa tahuman kang paghanap ning kasimbakan ka mga legislador. Kalbang questionable disbursement kan pundo na na-discovery sa pag-dangog ka nagtalikod na October 17 kan Blue Ribbon Panel. Ang sinambit ng pundo, big withdraw sa pagkiban kan talong magkasaruway na atseke. Nakadasaro, nakakantidad 37.5 billion pesos na ipinilawas kan Deputy Special Disbursement Officer na si Edward Fajarda. Inakuman ni DepEd Undersecretary for Finance, Adeline Sevilla, na ang sulamenting papel niya bilang Undersecretary for Finance, limitado sana sa pagproseso kan disbursement fund. Pareta halik mo niya sa ruwas mga tugang, bangkay kan babaeng pig-atong kambaha sa San Isidro, Naga City, sa kasagsagan kang bagyong Christine, nadukaya na kasugma. Aram mo niya ito ang report na yan. Halik kay Maiko Garcia. Maiko! Teka muna, paano ni Maiko malaog? Bangkay kan sa babae na mayroon na nabuhay. Alas 10 kasugma pagkaga, kinumpirma sa Ginebong Retrieval Operation ang biktimang binistong si Fe Honores, 39 anos may agum, sarong negosyante kang San Isidro, Naga City, reported kang kasagsagan kang bagyo. Nang nasa bitang persona, inanod kang nagraragas ang tubig baha. Kang kasagsagan kang bagyong Christine, alas 7 ng bangki, Oktobre 22. Limang aldaw ang tasang insidente, kan madiskubre na ini, kan mga residentes, pati naman kang mga autoridad na
nasa state of decomposition. Mientras tanto, basado sa reported kang Naga City Police Office, saro na lang sana ang reported missing kang ensya pati naman kang CDRRMO. Ang natatandang persona, panago sa pinaghanap, tanga naglalaong, na nasa Maraypa ining kamugtakan. Dagdag na bareta sa Ladulukan ni po si SMG. Sir Michael Garcia, reporting. Network News. Thank you, Michael, kasi mong report na yan. Mientras tanto, mga tugang, sa iba pa mga bareta niya tungo dyan. Nagdeklara naman ng State of Calamity ang bilog na probinsya kang Batangas. Ini kasunod nga may iwasan na danyos na rakang Bagyong Christine sa Pilipinas. Ipinahayag ni Vice Governor Mark Libeste, kinumpirman kanina igwang 79 million pesos na pigdagama halis sa sendang Quick Response Fund para masimbagan ng mga tulos-tulos na pangyayipo ka mga biktadong residentes. Itatagab ang pundo sa food packs, tabang pinansyal, tabang sa pagpapalubong, mga bulong, mga hygiene kit, mga supply din tubig para sa mga biktadong residentes asin pamilya. Erot ka rin sumirakat na sa 52 ang binawa ng buhay. 21 ang nawawara asin na may 18 pang nairido sa probinsya kan Batangas, Kadaklan, ninulikan mga maiwasan ng landslide. Sigun man sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sumirakat na sa 118 million pesos ang danyos sa agrikultura asin face the sector na pigwalat kan bagyong si Christine. Kakampi Network News. Oras ko niya mga tugang, eksakto alas 5:30 ng pag-aaga. At mga bareta sa Kakampi Network News, mabalik at yan. At sino mga report, maghali sa mga pag-iriban niya sa Luwas, Lunes ngunyan, October 28, 2024. Mga bareta na ang tabiyanan sa BBS-FM 91.9 sa Raga City, DWEB-FM Kamsur sa Rinconada Area 99.9, at sino man sa KM Kakampi sa Partido Area 99.3. Marina agaman sa mga nakatutok sa Sabuyang FB Live para po sa Kakampi Network News kunya na pag-aaga. Babalik kita atyan. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Oras kunya matugang alas 5:39 ng pag-aaga. Balik kita sa mga baretang kunyan sa Kakampi Network News. Piglinaw ka Presidential Communications Office na mayo sindang ipinapaluwas na dawa anuman na anunsyong nagsususpindir sa mga klase sa interong Luzon. Puno Oktubre 28, sunong 31, dramang kang epekto kang pagtama kang bagyong si Christine. Basado sa indang Facebook post, kasubanggi, ang Presidential Communications Office, as in Office of the Executive Secretary, nagparawas ning work and class suspension sa interong Luzon puno Oktubre 28 sundong 31 sa interong Luzon. Alagang inabisuan ang publiko na magsunod sa announcement sunamente halis sa official government pages asin aramon sa mga kanya-kanyang lokal na gobyerno para sa suspension kan sa inang mga sakop na lugar. Mientras tanto, nagkapera man ang lugar sa Batangas, Cavite, Laguna, sing Camarines Sur ang nagsuspindir ng klase sa Good October 31 uliman sa distrosong dinra kang bagyong si Christine. Binabantayan kang Department of Health ang pigalauman laliwat na paglangkaw kang bilang kang mga kaso ng leptospirosis matapos ang mga pagbaha sa kadakong na lugar sa Pilipinas dara kang bagyong si Christine. Ipinahayag ni DOH Spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo. Sa masunod na dumang simana, posibleng magparadakol pa ang bilang ka mga tinamaan kanasang bitang helang. Sigun sa iya, nagbabaan na ang bilang ka mga kaso kang leptospirosis basado sa datos kang DOH bago pa man ang pagtama kang bagyong si Christine. Nagapunan man si Domingo sa publiko. Na si mga nagpaparaburuntog sa baha, ang tulos magpakonsulta sa mga health centers o doktor sa mga evacuation centers tanganing basis kung kaipuan sindang mag-inom ni doxycycline na gamit na antibiotics asin man
prophylaxis sa laban sa leptospirosis. Ang leptospirosis, bacterial infection na nagukuha sa iikan mga kino na nakahalo sa tubig baha na may incubation period na 2-30 dias. Kabali sa sintomas, ang kalintura, pag-usuka, pag-kulog ng kasukasuan, nagsusuka asin man ang pagkulog nin payo. O hindi man sa mga nagtutumar na kambulong para sa leptospirosis, ha? Lalo na si mga naghahagan sana, asin tinatauan man. O dapat magpakonsulta muna kamo. Baka ang abiso, dapat na magpakonsulta muna. Tabaka ang nasambit ng bulong para sa leptospirosis, may komplikasyon sa mga kamatian kansa inong lawas. Kaya yan ang abiso kan sa tuyo mga eksperto, lalo na po sa health, manungod po rin sa pag-antisipar, tagali pong mabulong, asin na matamaan galing leptospirosis na nauso huli kan mga pagbaha. Mientras tanto, sa iba pa mga baretan niya tungkol niyan, iguang bastanting pundo ang gobyerno tagaling suportaran ang mga relief as in rehabilitation efforts sa mga lugar na apektado kang severe tropical storm na si Christine. Yan sabi ba ni Finance Secretary Rob Recto. Sa sarong payag, sinabi direkto na pwede man kuunon ang mga pundo para nagdagara simpakusugun ang paghahanda sa kalabidad ka mga lokal na gobyerno. Ang pundo pwede man gabiton takani maihatod ang mga tulus-tulus na pangyayipo ka mga apektadong komunidad sa pagiman kang pagduhol ni mga food packs, first aid as in mga bulong. Temporaryong istaran, emergency needs, as in iba pang mga pangangaip. Dagdag pa ni Secretary Recto, kabaliban sa mga kadagdagan na pundo na marikas maukuwakan DOF, iyoan mga unprogrammed funds, ang $500 million na standby credit line sarong rapid response option facility. Nagkaper ang contingent emergency response component hali sa World Bank as in post-disaster standby financing haliman sa Japan. Ang mga kadagdagan na pundong ini, ang natulos man magukuha oras na napangdesisyonan kang gobyerno ni access ang sinambit na mga kuwarta. Sa iba po mga baretang kung dyan sa Lado Nasyonal at isa itong balikan ng mga pag-iniba niya ito sa luwas. Nakapagpabot ng Department of Social Welfare Development tiglang pa sa 100 milyon na kantidad nin humanitarian aid sa mga pamilya at individual na apektado kang severe tropical storm na si Christine. Sa progress report sa Gunda Kasugma, sinabi kang DSWD na ang kabilugan ng kantidad kang humanitarian assistance na naibariwas nasa 163,843,918 pesos. Sabi ni DSWD Spokesperson Assistant Secretary Irene Dublao, may na-monitor ang ahensya na 1.21 million pesos na apektado pamilya o katapad kang 4.6 million na katao. Abutun ban sa 277 bill na family food packs na itunover na sa mga lokal na gobyerno. Ang family food packs kaya magduran ng 2 sanggundulong aldaw para sa sarong pamilya na may 5 biyembro na apektaran kang bagyong Christine na nasa 7,453 na barangay sa National Capital Regions. Regions 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Region 6, 7, 8, Region 9, 10, 11, Region 13, Caraga, Cordillera Administrative Region, as in Bagsamura, Turmus Region, in mostly Mindanao. Mientras tanto, sinabi kang DSWD na iguaining 2.7 million na available relief resources na kulang parte kani o ang 2.5 billion pesos mapadalagan sa food as in non-food aid. Mientras tanto, natarang kantidad para man sa standby fund. Alas 5:46 oras ngunyan sa Pilipinas. Big anunsyar kan Land Bank of the Philippines ang pagkataon ng tulus-tulus na tabang pinansyal sa mga negosyo at individual na apektado kang bagyong si Christine.
sa Ilalim kan Land Bank Cares Plus o Community Assistance and Reintegration Support Plus at barbe bang sektor kabali ang mga parauma, mga parasira kooperatiba, micro, small and medium enterprises, mga darakulang korporasyon, asin electric distribution utilities, pwede makakuha ng tabang pinansyal halis sa nasambit ng loan program kang Land Bank of the Philippines. Nag-uupresirman ning Easy Cash for Emergency feature para sa mga Land Bank credit card holders kung saan pwedeng i-convert ang credit limits bilang emergency cash na may flexible repayment options na pwedeng bayadan ni sagod sa 36 na bulan. Mientras tanto, pwede mo mag-apply ng electronic salary loan. Ang mga empleyado kang gobyerno at iba pang ahensya na nagagamit ng Land Bank Payroll Services. Inaalok man kang Land Bank ang publiko, i-maximize ang paggamit ni mga digital banking channels, aron kang Land Bank Mobile Banking Application, Access, We Access, Link.biz Portal, as in Electronic Modified Disbursement System, para sa masalbado sa barikas na mga transaksyon sa bangko. Mientras tanto, sa ibang baretang datong ngayon, formal ng ipig-turnover kan Miro Systems ang duwang bagong printing machines na gabiton sa panagadang na 2025 midterm elections as in barn parliamentary elections sa Commission on Elections as in National Printing Office. Sigun kay Comelec Chairman George Irwin Garcia, sinyali sini kang pinakaenot na pagkakataon sa istorya na gabiton kang salong ahensya kang gobyerno ang HP printing machines. Sa masunod na 2 bulan, target kang Comelec na makapag-imprinta nila sa 70 milyon na balota bilang paghahanda sa eleksyon. Tutugutan ang mga biyembro kan media interest groups asin mga namanuaan na dalanon ang printing activities. Mientras tanto, pinanunsyal kang Comelec na mayong excess ballots ang iimprinta tanganing maiwasan ang posibleng pagduda may koneksyon sa integridad kan eleksyon. Parati ang voter turnout para sa national asin local election nasa 65-70%. Sa ibang kani, para ba sa national elections, kabali ang presidential and vice presidential races, ang voter turnout naglalangkaw sa 80-83%. Ang mga ninagamit o na-reject na balota, ibabalik nin tultol. Sabi ni Garcia, ang mga makina, balot specific, buot sabihon, ang mga balota halis sa sarong presinto, dahil pwedeng gamiton sa ibang presinto. Siguro pa mga kumalik na ang gabos na printed ballots, mapasararam sa machine verification, tangani ba siguro, nalaw inigabos sa standard. Kakampi Network News. Balikan tayo sa rupang pareta hari ko niya sa luwas. Ads to ubagaman Archdiocese kang Cáceres bago na sila medical mission ngunyan na aldaw. Report hali kay Michael Garcia. Kasugma sa mga simbahan, digi sa sunod kanaga, bago matapos ang kada Santa Misa, na magkakaigwan ng medical mission, ngunyanal daw, sa gigibuhon dyan sa Basilica Minore sa Balatas, Naga City. Kinumparma rin ni Father Francis Tordilla, Chairman kang Cáceres Commission on Communications, na ang masikaso sa gigibuhon aktividad, iyong mga madre, kang Servas de Maria Gikan Lagunay Camarinesur, katuwa ang mga doktor, hali sa Estados Unidos de America. Iningarig mo ito, sumaki na kay puwan ka mga naapektaran kang bagong Christine. Mataw man sila mga bulu, vitamina, at yung kabali naman ang pagtoning reseta, lalo na sa duksisilin at sino iba pang direseta bulu, lalo na ta, sararado ang iba pang mga medical clinics. Ang medical mission, igibuon sa Archbishop Legazpi Hall at siya alas 8 ng pagkaga. Mientras tanto, kinumpirmarman ni Father Francis na ipigsugo kang Arsobispo ng Cáceres na si Muy Reverendo Rex Andrew Alarcón na isali sa sermon sa kada Santa Misa iyong pagtuon ng paglaom at sininspirasyon sa gabos na tinamaan kang kalamidad. Nagdagdabareta sa Nadalukande po si SMG Sir Michael Garcia reporting. Salamat sa iyong Michael at sa iyong report na yan. Sa iba pa mga baratan niya ito kunyan sa Lado Nasional, mga tugang, alas 5.51.
Tigilauman mahampangan ngunyat Adonis duman sa Senado sida dating Presidente Rodrigo Duterte sin dating Senador Leonel de Lima. Pariyong inibitran kang Senate Blue Ribbon Committee sida Duterte sin de Lima sa gibuon na moto proprio inquiry sa nangyaring gyera laban sa ilegal na droga durante kang nagdarikod na administrasyon. Matandaan sa Rosy de Lima sa ipinakulong kang administrasyon Duterte sin isinabit sa ilegal na droga alagad dapat na na may mga kasalan. Dawa na nga rin si sinabi ni Senador Ronald Bato de la Rosa, nababuto man si Duterte, dahil man siguro kung ini matindir talaga. Erot kani ipinahayag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel, III, dagos ang imbisigasyon, dawa dahil pa magpailing si Duterte. Sigun kay Pimentel, ang pagdangog ka Senado, bataw ni pagkakataon sa mga individual na basimbagan ang mga pahayag ni retired Police Colonel Ruhina Garma. Erot na man sinabi ni Garma na sa House Squad Committee, hinagad sa iyan ni Duterte na maghanap ng sarong opisyal na maimplementar kang Davao Model Drug War sa national level sarong sistema kung sain na ang sarong persona magkakaigwan ng reward nin 1 million para man sa pagadan sa mga drug suspect. Mas dakula mga Pilipinong nagasabing mas bagayon ang sinang buhay kesa sa dati. Alagad pinakalakul ang nagasabing mayong ipinagbago ang sinang sitwasyon kaling September kumpara sa nakalis na taon. Sigun sa Sorbica Social Weather Station, kalagdarikod na bulan ka September, 37% ang nagsabing nagayon ang sinang buhay. Ang 24% ba ang nagsabing ang buhay ninda naglala. Paliwanag ang SWS, ang net gainer o ang dakul ka nagsabing mas magayon ang sinang buhay kumpara sa dai, nasa positive 13. Sa istorya kang survey kang SWS, karagdarigod pang Abril 1983, pinuunan asin 154 beses ng ginibo. May kusuran na halangkaw mangyari ang net gainer score na nairistro kaling September na high o halangkaw. Ginibo ang survey kang September 14-23 na may respondents na 1,500 na Pilipino nag-iedad 18 anyos pataas. Oh, good news naman sa mga empleyado kang gobyerno. Marireceive na kang gabos ng mga government workers ang sadang year-end bonus as in cash gift sa bulan ka Nobyembre. Hindi matapos magparuwas ng circular ang Department of Budget Advisement na nagtutugot sa amay na pagbariwas kanasabit ang bonus as in cash gift kasabay kasay ng enot na payroll sa bulan ka Nobyembre kang taon na ini. Sigun ki Budget Secretary Amina Pangandaman, nagparuwas na ini ng Budget Circular 2024-3 na yuan nagamindar sa dating patakaran sa pagtataon ng year-end bonus as in cash gift sa mga empleyado kan gobyerno. Ang year-end bonus katampad kan sarong bulan na basic salary kan sarong empleyado, mientras tantong cash gift, nagkakantilad 5,000 peso. Siniguro bang kasikitaryo na ma-receive ini kang gabos na empleyado para maging maugma ang saindang Pasko. Sana all! Naibaliknas normal ang transmission infrastructure na napiktaran kang pagtamakang severe tropical storm na si Christine, sabi ka National Grid Corporation of the Philippines. Sa grid situation bulletin, sangkod kang Sabado, sinabi kang NGCP na kompleto nang naibalik ang gabos na load na napiktaran kang tropical storm na si Christine. Kang businessman, pinanunsyar kang NGCP na nagkukulusin rin ng simultaneous restoration activities sa mababang lugar na nalaog kan sa inda mga line team. Sa ibong kan full restoration kang power grid infrastructure na napiktaran kang bagyong Christine, sinabi kang NGCP na mantinanong activated ang overall command center kani sa pagpantay kang raot nin panahon. Kakampi Network News. 5 minutos antes magalas 6. Dagos-dagos kita sa mga bareta niya tungkol niyan. Ang Commission on Audit as in ang World Bank nagkulisin ng sarong telepon. Yan tanganin pakusugun ang kolaborasyon sa pagkapakaray ka mga proseso
nim paninimbagon sa gobyerno ang sinipahiling ang mga pinakatultol na karaman sa pag-audit kang COA sa enterong kinaban. Ang mga opisyal kang Commission on Audit na pinanginutan ni COA Chairperson Gamaliel Cordova, nakipag-meeting sa mga Senior Financial Management Specialist kan World Bank na pinanginutan man ni G. Patrick Piker Oma, Titi Tanganing Diskutreon at mas pusog na pinagpagtabagan sa pagpapakusog kang paninimbago. Sinabi ni Chairperson Cordova na pinanginuman niya at mas pusog na pinagpagtabagan kan World Bank urug na sa linya ng digitalization sa pagkukurusir ni na audit. Kakampi Network News. 4 minutos antes mag-alasais nin pag-aaga. Situational report, aramon niya to, anong update ngun yan? Sa luwas, kunyan pong aldaw na Lunes, nasa linya ngun yan si Oka Esmenda sa report. Oka, good morning. Salamat. June, na exact location ko yan o KT sa Mapulo. Sa mga oras na pinagtugutan na ang mga truck na makaagi pa Manila, and Tiguan naman kitang nahihiling na nakasabat haling Manila, pabalik na igdi sa Palau, igdi sa Camarines, o igdi sa Naga. Ang tubig medyo nagbaba na, okay. Pero itong mga harababang sasakit na region na ipapagtutugutan na makaagi, inilang mga haralang pao na truck, sasakyan na pinagtutugutan na makaagi digdi sa location na ninyo. Igwariginin ni Sir, saan ka mo hali? Baka Tagalog yun ka. Sa Kursugun pa po. O galing kami Kursugun. Ilang araw kayo? Pero ano ka muna expanded? Bali, sa linggo kayo may higit. Anong karanin na ka? Saan ang rota nyo? Papunta kaming silang po, Pantay Boy, sa Cavite, sa ano kami? Anong lugar yan? Cavite area? Sa po kami pupunta. Cavite area. Anong darinin ng vehikulo? Anong, may car ka kayo? Opo, may itlog. Itlog po ito, itlog. Sugo. Dahil ba doon maghirimsa na yan? Pigiling ko nga ni... Ining na nasa inutan. Anong klasikan na truck na gamitin na? Ano yan? 8-wheeler? 10-wheeler? Van. Ito bagang ano. Van. Oo. Van, okay. Close van. Pigihiling ko tabi yun. May nakalusot na daan yung apat na bus pasiring Metro Manila. May nakalusot na pasiring sa mga bandang anong oras ka? Na-monitor naman sa may area ka, Mamplo, na mga alas 3, nag-aabanti na si Going Metro Manila. Alas 3. Kasubago. Pinagtugutan. May movement na. Philippine Army, Philippine National Police, maka-abanti na. Napiksukol na si, Laba. Langkaw patubig. Alangkaw. Kaya na mga haralangkaw na truck. Pero itong mga... Harababang sasakyan, dahil pa pinagtutugutan. Okay. So, madali lang. So, nabawasan na, luway-luway na nababawasan, si nakapila mga bihikulong okupado na ang halos two-lane sa palayong direksyon, magpundo man sa may parte kang pili, Mahalika Highway, Almeida Highway, Diversion Road. Almeida, ipong-ipong ang pila kang na truck. Pati din diversion na haling rotunda, okupado man. Oo. Pero ang dalagang kang sasakyan, Garo Atol, minsan maabantinin ka dikit, mapundo, maabantinin ka dikit, mapundo. Yan ang, nangyayari. Ano po kayo, asalo sa Ginebo dyan, Kasugma, nagkagwaling clearing operation, ta apura kang ba, saro sa nakakaulang, sa pagbiyahe, kanyang mga haralang ko na bihikulo, ini mga nakahambalang na mga nagtiririk na mga bihikulo sa tinampo. Nayaw sa baha. Ano? Ang traffic kaso, balik sa may partikan na tulay kan na tulay kan na mabulo. Talagang pinag-clearing ito kan figurohat pati kang army si Bang Auto. Sa mapaagi na daa, din nakakalusot nakakalusot ang haralaban truck. So ngunyan, medyo malinig na din sa may tulay. Sa kasarapaka, aram mo, anong nangyari? Nag-implementar ang LTO nin istriktong pag-implementar kan traffic laws duman sa mga nag-sasabat, sa mga nag-counter flow.
Tinirikitan. Oh, tasaro yan sa mga naging kaulangan, kaya yan ang problema dyan sa may babulo, kaya abala ang bulos kang traffic. Ano? Pero ngunyan, may polis, may army din na kabansay, tangani magkaigwaning maray na galagan ka na, na trafiko. Oka, anong pareta na si mga kuyan, si mga tanker kan Kapitulyo na nagtataolin tubig sa mga taga-Mila or mga taga-Minalabak and pati si mga taga-Naga, pinahali dyan kasuma sa may mabulo? Mayo na talaga akong nangin. Mayo na? Mayo na. Pinahali na kan siyudad, ano? Si mga lurik ang probinsya. Luri. Oo. Na-insecure data, sinda, garo mayo na ilataon tubig, kaya pinahali si probinsya. Siguro. At napag-indi ko talaga. Kaso umapag-indi ko, kaso umang mga bandang alas 12:00 yaon pa. Actually, ito intended to oka sa mga nagbabalyong haling Milaor na magsak doon yung mainom na tubig. Kadaklan duman, mga taga Milaor, Minalapa, San Fernando. Oo. And dahil man pigiimutan si mga taga Naga na magsalod din tubig duman sa lori. Kundi ngani mga taga Naga ang nagsasakto. Oo, kundi ara mo si Mayor Ligacion daw anong pagapuno niyang haliw ng politika. Pangibabaw sana, pero ang totoo sa Irarom, sige ang pamulitika ni Ligacion. Ayun gayo. So, giling ta ining apat na truck ang karga puro batag maringanin. Ay pinagkahirinog na oh. Ang pinagkahirinog. Yan problema kanu kasi mga gulay, nahaling palaog Bicol, palaog Naga, stranded sa may Pamplona, ano doon sinangyari? Garo nga pinapabarakan ng barato doon para sa Pamplona eh. Ano? Oo. Siguro aron kaya. So, yan na tabi, Jun, may nakalusot ng apat na bansa na nakapila digti ang nakalusot pa si Ring Metro Manila. So, sa kunyan, siging abante ka mga Bicro, siging abante. Ano ka, ano, garo usad pagong ang dalagan. Yan, okay, very good. So, yan ang sa itong situational report, alik sa location, balik tayo. Salamat sa imo, Oka. Yan ang situational report ni Oka Ismenda from Babulo area. News! Kung sa'yo mga tugan, nawili na po nag-aabante si mga pinangal daw ng stranded. As in, ang halabao na pila ka mga bihikulo paluwas Naga City. Uli po kang nabahat dyan sa Bilaor in San Fernando, Cabarinsur. Ba't kasubagong 3 o'clock nin pag-aaga, amay, nagkagawa na po ng go signal, kaya may movement na si mga bihikulo paluway-luway, lalo na po si mga pasiring duman sa Metro Manila. Kaya duman sa mga nag-aantabay sa tuya ng mga biyahero, sa dahil ka makikipag-inutan, dahil ka maging obstruction, dahil ka maging balgador kan mga late traffic o mga low sa traffic, yan ang problema. Mientras tanto, sa iba pang bareta sa luwas, nasa linya ko niyan si Junel Cuba. Junel! Agas na tuya mga aparat. Kumusta Junel ang halimpili? Sarong lane ka na pili, gabus lang ini traffic nga, gabus lang truck, maayong bus, maayong jeep. Okay. And traffic po na sa Kapitulyo Provincial kan Camarillo, abot diyan sa kanto kan Almida. Ay Junel, nabawasan na yan, taga-Sugba from San Jose Pili pa. Oo ngunyan. Nabawasan na. Oo ngunyan, Kapitulyo Provincial kan Camarillo, one lane lang ang ginagamit tatabian na one lane, okupado yan, gabus na mga truck diyan. Mm-hmm. Oo. Ang one lane iningaling nagapapili, iyan ang ginagamit kan mga private and jeep. Ang bus, mayong biyay gabus digdi sa Camarillo and Bicol Region, mayong nagbabiyayang bus maski sarok, maski aling partido, aling rinconada, and jeep, duwa pa sana aling pili and bula ang nakakalusot. Okay. Oo. Teka muna, utronta para maliwanag, si direction going Naga from Pili, one lane. Okupado ka si mga truck na palusot sa may Milaor. Oo, yan. Iling sarong lane from Naga to Pili. Iyan lang ang pinapagamit. Pero pwede magsabatan dyan. Pwede. Okay. Four lane na baga dyan. Yeah, four lane, okay. Sa balyong lane, naging parking ka si mga stranded, and ining ibong na lane, ining ibong na two lane, sabatan, southbound, kuyan, eastbound. Oo, pwede. Kaya lang, siyempre, maski purpan, makukuhin ka girare. Mabala ka. Delikado ka dyan na luway-luway ka mang girare. Kaya sadit. Pagkatapos, iyan na tabi kakamping dyan, si mga pulis, iyo ang nagmamanage. Iyo, ano mo kaya, ang naging problema ka, Sugma, nakaharambalang dahin tultol ang linya kan mga bihikulo. Amo niyan, Matna, saro lang, okupado si
sa wrong lane na panigdi sa Naga, gabos yan, mayo nin bus dyan na nakasalak, puro truck lang. Yeah, nakiaram na kang LTO eh. Oo. Tinirikitan si mga pasaway. Sa rosa nakakaabala kang bulos kang trapiko. So yan ang update ko niyan. So from capital ko niyan lang ang pilan. Oo, nag-aabantin na yan duway duway. Panigdi sa may party mismo ka na kanto kang Almeida. Oo, palusot din sa Mabulo. Oo. Okay. So dahil pa pinapahali dyan na maski naglulusot na dyan sa Mabulo, itong sinasabi ni Busoka, dyan sa may Almeida, o dyan sa mahiya, kanto kang Almeida, digdi sa laog ka na Naga, haling pili, day man giraray pinapalusot pa. Okay. So, ang advice, tangon yan, tas igong kiyo ka, anas pa sa ng mga drakulang vehicle, mga truck. So, day na muna magpirit si mga saradit, si mga light vehicles. Oo. Na mag-lubto dyan sa may milaw at may tubig pa, day pa ka mo dyan pwede, di ko magkasabayan sa mga truck, maipit ka mo dyan. Oo. Ano? Oo. Advice taman, naman sa mga aling partido, Enrique Cunada area, mayo po nin bus na nagbabiyahin unyan. Mayo ni bus nagbabiyahe, may duwang nakalusot na pili and bula na jeep, iyo ang naglusot ngunya na pagkaaga. Di paano ito? Ta kun maski sa atop. Maski sa atop igwa. Taplod. Oo. Okay. So yan na tabi kakamping John an update man from pili Tunaga City. Si Junel Cuba, Basta Barreta, sigurado. Thank you Junel. Yan ha, mga update para naman sa mga kababayan niya ito nag-aapot. Ano na ang sitwasyon kan traffic sa Pili, Almeida, Diversion, Mabulo sa report ni Oka. And binakumpirmar naman sa nako niya itong informasyon na 3 o'clock kasabang ang aming pag-aaga, tinugutan na po magluway-luway mag-abante. Si mga dalakulang vehicle pasiring naman sa Metro Manila, si mga naipitig sa may area kan Naga City. And ngunyan na pag-aaga, sa update ni Junel, nagliliput na po ang pila ka mga bihikulo. One lane, hali niya sa may party kang capital area, Kadlan. Kasugma, nag-San Jose na yan eh, si Pila. Kwensin na, naka-stack, naghahalat ng pag-abante. Hindi po mga bihikulo ini, bakulan po ng Kamsur, bakulan ng bihikulo region. Kabali po rin si mga bihikulo ng nag-balyo haling Visayas in Mindanao. Paluwas po sa bihikulo region. Kaya araw kayong ka-bulyum ang bulos kang trapiko. Eh siguro dapat isipin ng gobyerno, ano? May ginigibo mga alternatibo pero ansa pa dapat i-elevate na niyong kuyan ining Maharlika Highway, ano? Araw kang ginigibo naman sa may parte kan Quezon. Pinapalangkaw na 'yan, ginigibo ng kuyan, ginigibo ng Skyway. Tanganing day maabala. Pag-araw po kani may mga pagbaha at ang mga baha ngon niyan panghaluya na saka hararom ng Maray. Kakampi Network News. Oras ko niya mga tugang alas 6:08 ng pag-aaga. Babalik ang mga bareta sa Kakampi Network News. At yan, ang tabiyanan po, Kaibalantaan Partido, ang KM Kakampi Partido, Kaibalantaan DWEBFM, at siniba pa mga bareta ang tinipon kan BBSFM sa Kakampi Network News. Ngunyan pong Lunes, October 28, 2024. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Oras ganyan, 15 magkalampas ang alas 6 ng pag-aaga. Balik na sa mga bareta, dito po sa Kakampi Network News Live. Hari po dito sa studio kan BBS-FM 91.9 Naga City. Ingat po sa ibulkas sa mga Kakamping Radio. Aramon tanang ganyan ang mga bareta, hari sa mga Kakamping Radio. Ito dyan ang mga bareta ang tinipon kan 99.9 WEB-FM Kamsur dyan sa Rinconada area. Kaya barang tanong si Benny Decena sa mga bareta. Benny! DWEBFM Radyo Rinconada Kakampi mo Network News. Mabalos yun sa detalyes kan mga barata alinig sa DWEB Kamusuran Radyong kaibigan mo na kakampi mo pa sinin magkasod man Emir Jeff Besenyo ang ipinapaluas na barata kansarong nga istasyonin radyo ng Banwaan na baaw sa sayang liderato iyon na sana ang lokal na gobernan mayong na ito tulos na ayuda sa senda ng mga konstituantes. Sigun kay Mayor Besenyo, inisala asin sa enat pa sa nang rangkada kang problema sa bahasa sa yung Banwaan kung sa ina nagkaigwan ng mga evacuation centers arok sa mga nga eskwelahan kan La Consolacion College asin Rosary School Incorporated kung sa ina sa mga Banwaan sa Rinconada ang tulos na nakapagtaunin ayuda sa mga ini. Sigun kay Mayor Besenyo, igwasin ng preparado mga nabakal ng mga ayuda kaya tulosin ng nakahiro asin nag-ayuda sa mga evacuees. Hindi po, ano Papa Benny, gusto ko lang pong simbagon itong sarong announcer na nadahugli po doon sa Barreta Kasubago
nadigdi po daa sa baaw, iyo lang po ang mayong relief. Siguro po, sala po ang kanyang sinasabi. Kadahil kami po digdi sa banwaan na baaw, okay, ang naunang nagtao po ng ayuda, lalong-lalo na po duman sa mga evacuees, na yaon po duman sa evacuation center, lalong-lalo na po duman sa La Consolacion College at saka po duman sa Rosary School Incorporated. Tigwa po kitang naka-ready ka ito na mga na-purchase ka po sa stockpile. Kaya igwa po kita. Ang gaita lang po muna maabot itong talagang lubog na lubog po sa tubig sa baha itong mga residente. Kaya ang ginibutan po sa request po. Mientras tanto na nga po ng Sir Peseño sa sayang mga konstituentes as pinagsabi na ang sirin sitwasyon bago ng bago sa senda, kaya senda perminang mabangon. Tinawang doon kan alkalde na kita bikulado mga uragon o nasindan mga baawin nyo na dakulan pagdubod na mayang pagprubar sa buhay na din na makakaya. Okay, so ini po, sabi nga ni bako na ining bago sa tuya, perming mabangon kita. Bicolano kita, Oragon kita, lalong-lalo na ang Baawenyo kita, kayang-kaya ka ini. Mayong pagsubok na dai daitaw na papaglabanan. Parte ka mga naging pag ni Mayor Jeff Peseño no kung sin anbanwa na baaw sa rosto mga lugar. Digdi sa rinconada na pinagbisita ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. Ang kaibanan na mga lugar na pinagbisita ni kan Senador, iyo ang siyudad din Irga asin ang banwaan na buhi. DTWEBFM Radyo Rinconada Kakampi Mo Network News. Sa iba pang detalyes kan mga barenta sa lado lokal, daing untok ang ginigibong espersos kan lokal na gobyerno kan banwaan na nabuha sa liderato ni Werfer Simbulan para sa namaabot ang gabos ng mga barangay digdi sa banwaan para matawan nin mga magkakanigong ayuda maski nga nin iba inisyal pa sa naman. Sigun kay Mayor Fersimbulan, dawa mayong request ang barangay Tandaay dahi sinda pwedeng magpabaya kaya man ninulta isi niya na nagkakatarang aldaw particularmente si Kapitan Noknok Luseña sagot ang konsyo ng barangay ang nagpapanukan sa endan pagkukulang kaya nag-surprise visit ang tropa ni Mayor Fersimbulan na kasuod ba para itaw ang ayuda para kan mga tinamaan kan flash flood sa barangay Tandaay asin pinasalamatan kani ang mga opisyalis kan barangay Tandaay na kung sin iniiribanan asin talawang tabang para man makaawas sa katipisilan ang banwaan na naba. Mientras tanto, maski nga ni madali nang magdiglong kasubanggi o kasudbang hapon, pinilit pa kan lokal gobyerno kan banwaan na naba sa lideratan Mayor Fersimbulan na maitao ang pangangipokan barangay la opinion asin mayo paman nga ning request ani sa asendang DRRMC na pinapanginot ni Kapitan Bing Alagad, pig-inutan na sinda lokal na gobyerno ta isiman na kaipuan ang nasabi ng ayuda asin ngunya na aga madistribuir ang nasabi ng mga opisyalis kan barangay sa barangay La Opinion. Mientras tanto kasunod ba kay Banan si kagawad o si kagawad Gerald Ponon na kan magbisita ang tropa sa siyam na gayong barangay digdi sa banwa na naba para man maipnuan ang pangangaipokan mga ini sa siring na kadipisilan uya ang siyam na barangay na pinagpasyaran kang grupo sa pahayag ni kagawad Gerald Ponon. Hapon nakawalo na ka mo? Walong barangay. Sarasaran ko po. Oh, sige, mga anong barangay mo yan? Inupming dinumanan Santa Cruz. Santa Cruz, oo. Oh. Tapos nagdiretso kaming Tupas Sugod. Tapos Tupas Proper. Tapos Inapatan, Angustia, Tandaay, San Roque Sagumay, Araldo. Walo. Walo. And binagsakan mi duman ni relief goods na 100 na boxes per barangay. So, dakol naman po ang matatabangan ka to. Parte ka mga naging payag ni kagawad Gerald Ponon, miyembro kang sanggo ng bayan kan banwaan na nabo. DTWEBFM Radyo Rinconada Kakampi Mo Network News. Yan tabi yun ang mga barata halidig sa DWB Kamsur. Ini ang salit sana si Ben Dicena Mabalos. Kakampi Network News. Oras yato kanyang matugang alas 6.21 ng pagkaga. Pag-aari sa Rinconada, aramon yato mga barata man tilipon kan KM Kakampi Partido sa Partido Area. Isa kay Balan Tanuman, si Frank or si Rene Aureliosa. Partido, go ahead. Go ahead, Partido. Ok.
Okay. Ganoon ay pa available ang partido sa mga oras na niyo. Yeah. Yes, go ahead. Go ahead. Baka nakamute, Stephen. Go ahead, partido. Pagkatabi sa partido, baka nakamute ang sa inyong audio. Dinanggalaw din sa studio kan na BBS-FM para sa inyong mga bareta. Liwat naman sa mga nagkaharap po at mga tugang. Pasabol na po ang Milaor, San Fernando. Gaabanti na po luluway ang mga bihikulo na kasugma pang stranded. May pinangaldo ng stranded. Uli kang hararom na baha dyan po sa may parte kan na Milaor and San Fernando, Cabarini Sur. Si mga Paluwas, Naga City, Paluwas, Kamsur, Pasirin naman sa Metro Manila. Nagsisingap-singap pag ang partido, Stephen. Yan na. Yes, go ahead, partido. Go ahead. Narinig kita naman. Mayo, mayo kita na daw dito sa BBS kanda sa ilang audio. Ah? Oh. Dahil ko na daw rin di. Mayo, mayo ko na daw dito sa kuyan, sa pinaka main. Ah? Nagbabarita, Sinda? Negative. Sige. Dahil tama na daw sa BBS eh. Mientras tanto, mientras na inaayos niya ito ang linya kang partido, mga barita ang telepon kanda BBS-FM, ano? Yaon naman sa linya si Junel Cuba. Aramunta mga barita ang telepon sa pagi ni Junel Cuba kan BBS-FM Naga City. Junel, go ahead. BBS, basta barita, sigurado. Kikandig di sa 91.9 BBS-FM, Studio 2. Aron mga evacuation center ang nakatalaan na ipatindog kan na pamilya Villafuertia sa Kapitulyo Provincial kan Camarines Sur para mana sa tagat Milaor asin manda banwaan kan Minalabac ka Camarines Sur ini para manda dai masayang an pundo na ipapatindog na evacuation center sa nasambit ng banwaan na parating na sanaman na inaabot nin tubig baha. Sa baaw, mapatindog mana nin sarupang MIGA Evacuation Center ang pamilya Villafuertia sa upland na lugar kan banwaan kan baaw Cabarini Sur. Mantang sa banwaan ni Nabua, ang pagpapatindog kan nasambit ng MIGA Evacuation Center dadarahunda dyan sa parte mismo kan pagultanan kan baaw o kan banwaan ka nabwa asin manda sa banwaan da mismo kanda balatan Camarines Sur iyanda tangani manda na mas marikas anda pag ibakwara kana mga iibakwara ng mga persona kuning kaso igwanin mga remalaso arog ka nangyaring pagbaha sa laog ka na probinsya kan Camarines Sur na pinagdara kanda bagyong si Christine uya si Congressman Elre Villafuerte kanda probinsya nin Camarines Sur. Totoo yan kasi yun nga naisip na namin ngayon na yung mga lugar na mababa kagaya ng nabababao na palagi nagbaba, Milaor, sayang lang ang pera na maglagay ng evacuation center sa mga lugar na yan. Eh. Kailangan maglagay ng evacuation center sa lugar na hindi nababa. Kaya plano na lang namin gumawa ng mega evacuation center sa Kapitolyo para sa bayan ng Milaor, Minalabac. Diyan naman sa baaw, yun sa mataas na lugar na upland, sa Nabua siguro yung bandang balatan area na Nabua portion na. Kasi ang problema, may evacuation center nga, pinapaligiran naman ng baha. So hindi ka rin makapadala ng mga gamit. And totoo po yan, dami po namin nire-rescue ngayon. Ayaw na nilang umalis. Sabi nila dito na lang kami sa Bubong kasi babantayan raw yung gamit kung may natira pero padala na lang raw sila ng mga gamit. So yun ang ginagawa natin na pitong pump boat na po nandyan sa Rinconada na buwa lang. Iba pa yung nasa Bula, iba pa yung nasa ibang lugar para mag-relief. Si Congressman Elre Villafuerte kan Camarines Sur saro sa mga na-rescue ni Gobernador
Luigi Villaforte o kan gobyerno provincial kan Kamara di Sur sa paagi kan grupo ninda Congressman Migs Villaforte asin manda kan Edmiro iyo si Bishop Louis Oxiano kan Katanduanes dyan sa partibismo kan banwaan kan nabuha Kamara di Sur habo na nga ni subot kaning maghali asin da pighagad kani na i-rescue na sana anda iba pang mga persona na yaon mismo sa bubong. Alaga din ni Peritman Giraraya na pinagresyo kanda grupo ni Congressman Migs Villaforte kan probinsya kan Kamara di Sur. Uya pa si Congressman Elre Villaforte. Bishop Oxiano nga, na-rescue po natin yan. Ang sabi, ayaw nga nilang, ayaw na rin po ni Bishop na umalis. Sabi, padala na lang raw yung mga nakapaligid ng nasa bubong ng mga ano, ng mga release. So, yun po ginagawa natin. Sa Nabua, particularmente, ayaw na talaga nilang umalis doon kahit sa bubong na lang raw sila. So, yan ang pinibigyan natin ng attention ngayon. Pero, marami pa po eh, kasi dyan sa Milaor, San Fernando, talaga gain sa ang mga problema, maligan ka naman. Yan po ang ano, binibigyan natin ng pansin ngayon. Si Congressman Elre Villaforte kan na 2nd District Kamara di Sur. Hagad ngunya ni Congressman Elre Villaforte sa mga taga-probinsya kan Kamara di Sur na magkasararoan gabus magtarbangan para man malampasan ang krisis na pinagdarakan Bagyong Christine sa Kamara di Sur. Nagtao ini nin promisa na yaon ang pamilya Villaforte sa paagi ni Gobernador Luigi Villaforte, Congressman Migs Villaforte asin Congressman Elre Villaforte para magtabang sa laugnin 24 oras sa pag-rescue asin pagtao nin mga relief operation. Siniguro man kani ang pag-abot nin tabang sa gabus na mga taga-probinsya kan Kamara di Sur na apektado kan ba. Mientras tanto, anda piga aasikaso ng unyanda kan gobyerno provincial kan Kamara di Sur bako lang relief kundi paghanap na nin pundo para sa mga narautan unawa ranin mga harong na mayo na nang babalikan huli ta nagabaan sa inda mga harong kunsain an mga ni nag-iistar ngunyan sa mga evacuation center kaya an pamilya Villaforte naghahanap na ngunyan in pundo iyan tanganing makatabang na sa paaginin pinansyal na tabang para liwata na makapagpundar si mga biktima na nawaraan nin arong. Uya si Congressman Elre Villaforte kan Kamara di Sur. Well, sama-sama po tayong ano, malampasan po ito. Nandito po kami, aming pamilya, ang probinsya, mga kasama po natin. 24 hours po tayo nagtutulungan, rescue relief. Dadating po ang tulong dyan na nukulan lang talaga ng rubber boat at truck, yung ibang hindi pa makataan. Pero nanghihiram na rin kami sa pribadong sektor. May mga parating na po galing Manila. Ang problema, hindi rin makadaan. Pero asahan po nyo, 100% committed tayo na magtulungan, magpadala na relief, tulong. At ang inaasikaso lang po ngayon, hindi na relief eh. Kasi ang hinahanapan na namin ng pondo ngayon, yung mga taong nawasak yung bahay. No? Yung wala na silang babalikan ba na nabahay yung bahay, na tinabo yung appliance, tinabo yung mga gamit. So nasa evacuation center sila ngayon, pag-uwi nila, anong babalikan nila? So yan ang hinahanapan natin ng pondo ngayon na hindi lang sila makatawid-utom, na makatawid-buhay rin sila, na mabigyan sila ng konting pera para umpisa po. So yan po ang asahan po ninyo sa... Si Congressman Elre Villaforte, kanda 2nd District, kanda Kamara di Sur. Sa iba pang detalyes kan mga parata sa lado lokal, overall power restoration kan Kaso Rico nasa 30% pa sana. Buyet padere sa detalye. Nasa 30% pa lang ang napapailawan kan Kaso Rico sa sulod kan inagamagin sa mga pagkaraid na banwa na sakop pa ni uli sa hararong pangtubig at nabahang ibang parte sa sulod na sin Kamarin Sur sa taho kan pagpundukan uran. Siguro kay Renier Bukay, spokesperson kang kooperatiba, ang banwaan ng Milaor Kamara di Sur ang total shutdown. Pasangunyan, mayo pa ining isang barangay ang na-restore. Biglinaw pa kang Kaso Rico na mas may mga lugar na mayo sa tubig ba, dahil pa na ibabalik ang kurente, uli sa pwedeng ang lugar kung saan ang linya kan, uli niya kay ni Baha Pagiraray. Mientras tanto, mayo man na-record na nagadaan uli sa pagkakakuryente. Para sa BBS News, Boyet Padere. BBS, Basta Barreta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga parata, klase sa mga binahang mga eskulan sa Bicol, suspendido pagiraray, Darrell Banya sa detalye.
pinanunsyal kasuudma ni Regional Director Gilbert Sadsad ng Department of Education ng sa Bicol na mantinidong suspendido ang face-to-face classes sa mga eskwelahan at in komunidad na lubog pag-iraray sa baha. Sigon sa Facebook post sa page Candip at Bicol, ang mga maestra, principal at sinempleyado kan ahensya na ang mga harong apektado pag-iraray kan pagbaha, pigtutugutan na magtrabaho liwat sa harong o magamitin alternatibong sistema pero na sana kung kinakaipuhan ang sa indaw presensya para sa pagproseso at in pag-release ng sweldo at in man benepisyo kan mga empleyado. Ang mga head teachers man kinakaipuhan mag-report sa indaw schools division superintendent dapat man sa sitwasyon kan kanya-kanyang eskwelahan. Ipigtalaan ang pagbuelta kan klase sa mga apektadong eskwelahan sa maabot na Nobyembre 4. Ngayon sa tungunya na aldaw, mapaluwas kan official na regional memorandum ang Department of Education Bicol Dapitsman sa bagay na ini. Para sa Kakampi Network News, Daryl Banias, Basta Barreta, sigurado. BBS, Basta Barreta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barreta sa lado lokal, pig simbag ni Congressman Elre Villaforte ang mga salang impormasyon da kanda sa indang mga kalaban sa politika, orog na ang sarong komentarista sa radyo na asintado kung magbareta na mayong ginibo na subuot nagpapalumoy-lumoy pamanin busis para rauton sana ang pamilya Villaforte. Sabi kanda sarong asintunadong komentarista sa radyo na yaon da sa Siargao anda pamilya Villaforte Durante kan kasagsagi kan bagyong Cristina kan nagtalikod na Miyerkules kan nakalis na simana basa duda sa sarong sinasabing post kanda picture sa paglinaw ni Congressman Elre Villaforte. Sinabi kini na ang totoo talaga nga nasa Siargao sinda kanda aldaw kan Sabado alaga da Domingo kaibahan ang mga iski asin ini da ininda tinatago uli ta pig post nga ni ninda ang picture huli taloy naman ini nga nakaplano alaga da buminalik na sinda gabus kan nagtalikod na aldaw kan Lones maging si Gobernador Luigi Villaforte pig post pangani ana sa iyang boarding pass na nagbalik kan aldaw kan Lunes sa laog kan Kamaridisur si Permin Mabulo sa Kamaridisur alaga da dai nagpapailing da ana alkalde kan banuaan kan da San Fernando asin man kan Milaor pighanap nga ni ini ni Congressman Elre pero mayo man sabot ining nahiling sa nasambit na nga banuaan da uya si Congressman Elre Villaforte kan 2nd District Kamaridisur. Salamat kasi, although nasagot ko na yan, marami pa rin patuloy na ninira na ikaw sa audito. Sanay naman kami dyan. Okay lang naman yan. Nakakalungkot lang. Sana pinalipas mo na yung bagyo. Anyway, harapin natin yung fake news na yan. Nasa Siargao Roo kami ng panahon ng kalakasan ng bagyo ng Miyerkules. Dahil may nagpost ng picture na nasa Siargao kami ng Miyerkules. So, inassume, inakala ng mga tao, nasa Siargao kami ng Miyerkules. Samantalang, ang totoo, nasa Siargao kami ng Sabado Linggo kasama mga SK. Hindi naman po tinago yan eh, kasi talaga nagpost ng picture dahil matagal na pong nakaplano yan. Pero bumalik na kami ng Lunes. Lahat bumalik ng Lunes. In fact, si Gob Luigi nga, pinost niya na yung boarding pass niya na bumalik siya ng Lunes. Yes. Lunes din. Tumiretso na kami ng Kamsur, no? So, kahit tanungin niyo yung mga SG, lahat sila nakabalik ng Lunes. Pero kung sasabihin nila yung katagsagan ng bagyo na tulis na sa Siargao kami dahil sa isang picture, madali naman po manira. Pwede ka naman magsabi na yung picture ni Mayor Mabolo na nasa ibang bansa, sabihin ko, nandun siya. Ipapost ko lang na gano'n. Samantalang, alam naman natin nandito siya, pero hindi naman siya nagpapakita. Yes. Nasaan ba siya? Ang mayor ng Milaor, hinahanap ko, wala ko nakikita si mayor ng Milaor, mayor ng San Fernando. Kami, niragasa namin yung San Fernando Milaor. 6 na oras kaming inikot yung baha. Mataas na tubig, sabi nga ng mga Coast Guard, huwag niyo ikutin yan. Sabi ko, hindi. Kami ni Governor Luigi, hindi kami natatakot magbuwis buhay. Kailangan ikutan namin yung tao. Nakita namin yung sitwasyon. Kaya agad kami nagpadala ng water lorry truck. Dahil yun na sigaw, tubig. So, si Congressman Elre Villaforte kan 2nd District kan Kamaridisur sa paglilinaw kanasambit na nga issue. Sa iba pang detalyes kan mga barreta, DSWD pinasalamatan ada mga pribado nga nagtataonin dagdag na ayuda sa mga binaha o kaisminda sa detalye. Nagpasalamat sa Regional Director Norman Laurio kan DSWD Bicol ning huli sa mga ayuda na
aperakan mga ayuda nag-aarkutan na mismo nga halipaduman sa opisina kang TSWD. Alakad ikuanin mga pribadong persona at nagkatauman ni na kadagdagan na ayuda sa DSWD na iyo na anak magkatao kay ni sa mga apitanong pamilya na nagkaparaha ka na Bagyo nga Christina. Ang pinagsabi pa sa report na nasa 19,356 pa lang na itatao ninda as in ini na naipasubot na tataanan gabos na mga nabiktimakan na pagpaha alagad padagos na pagtaunin ayuda kana ESWD as in inikatuwang ang mga LGU tanganing mas lalong mapadali na pagtaukan ayuda na pinagtatadara kan ESWD. Para sa Kampi Network News, Oscar Esmenda, Basta Barreta, sigurado. BBS, Basta Barreta, sigurado. Yan tabi ka kambing June ang mga barreta, gikan digdi sa Studio 2 kanda Broadcast Center kanda 91.9 BBS FM Naga para sa Kakampi Mo Network News Channel Cuba Basta Barreta Sigurado BBS Basta Barreta Sigurado Kakampi Network News. Salamat Jurel ka mga barreta ang tinipon kan BBS FM Naga City. Alis siya sa Studio 2 mientras na kita nag-upload ka sa Studio 1. Okay ha. Studio 1, Studio 2, bakit gawa pa ng Studio 3, Stephen? Balikantaan, Barreta, halis sa partido. Mga tinipo na Barreta kan KM Kakampi Partido. Partido, go ahead. Kung yung mga Barreta, Stephen, di ka rin sa partido area. Ina sigurado ko sa partido ko, di kita ba sila sa mga lugar sa partido area na sinamaan na. Ato na si Trump ay lewas na pagbabahagaran kay Bagyo si Estrella. Pinagkailan din na si Bino kasi na mga kawal ang kawal ba. Dito ang risma daw ay Diga Ponte kung bako na ikin kakampi niya sa durante kang pagbisita kay Lidia. Sa nagtapa ng mga lugar na sa inkurang sa Elia kay Bagyo si Senador Bong Rindilla. Ito ang pag-Trump. Sinabi dito ang risma daw ay Diga Ponte na hindi inas mo na yung dahilan. Ang mga grabe na si Trump na sa bita ng maliwang sa pagbabahagaran. Mas kailangan araw ang sabi ko at si Senador Luigi Diga Ponte sa nakilang mga lugar man sa partido ay rin ating trans, particular man ang mga kustalis na lugar sa Banyo kay Lilla. Sinabi pa ni Pangos Magalto ay Bilya Forte na nagsigo naman si Grador Luigi Bilya matapos na kanda baywas na pagbaba na ipadarada at mag-ayuda dikan sa kapitonyo provincial sa mga ating trans sa partido ila. Ito, kasi mapasa na sa Bitra e Kosonda. Magpasalamat po si Pangos Magalto ay Bilya Forte sa ayuda ni Bitra ni Senador Bong Rindilla sa mga apektadong residente sa Kampubinsya kay Kabarilitura. At ay natin mga parata report niya sa mga pag-iba mga Zupatrol report sa mga grupo ng mga soldados na nagkukundukta ng limit operation na inambangandakan mga gentro sa LDA Internet kay Barata. Romero Rinyosa. Larong intento ang nangyari sa tao kampinagya sa Sagibo nga relief operation kan mga kasoldadusan sa barangay Matanglada sa Maduan Camp Pio Duran Albaya. Bandang alas 6 na pagkakansod ma October 27. Tigon sa initial report ka na Police Regional Office 5 as in Kanaita Infantry Spare Division kan Philippine Army. Pinagkakarkulong na sa 10 pinagtutubunan ng miyembro kanya New People's Army na anak encuentro. Kan mga soldado sa nagsasagibon nila relief operation sa sinambit ng lugar. Nagdurar nila 15 minutos ang ribayan nila putok ka na magkaibong nalado. Mantang nasarong soldado sa nagsasaponin minor injury sa walang partikan sa iyang nabitis ni Luliman sa anti-personal mines o EPM. Naikot man ay pinagpapanganan sa erarong kan international humanitarian law. Nagresulta man ang inkwentro sa pagka-recover kan mga improvised explosive devices, mga gamit pampasabog na cellular phone na sin iba pa. Sa presente nagsasagibo pa nila, nagsasagibo pa ang napimpimbiko ng investigation, terigman naglatag nila o naglatag na ang gabos na mga pag-tried na police station nina checkpoints o nga checkpoint operation sa mga strategikong lugar. Tanganing mabagat ang mga nagdurulag na marmadong kalalakihan. Pinagasiguro man ka na 10th Infantry Division kan Philippine Army na magpapadagos na sinang tabang sa paghiras din mga relief goods sa mga komunidad na grabe nagkaharap itaran
sa nakaaging Bagyong Christine para sa Kakampi Network News. Rene Orillosa. Well, respeto, Council PPO, pinagsubura daw sa bayan Chico Pulita kong Palmarona. Ang mga report ng mga baroto, kung may sabi rin baroto ng Chichinilla, ng halangkaw sa mga Pilipino ang bayo, di Pangis ng Barata, Pangis Parado. Anak, ang Kamarinesoro Prisa Provincial Office sa paagi ni Provincial Director of Police Colonel Berelio Ulalia Jr. nag-apod ng emergency conference sa gabos ng mga Chief of Police kanakalis na October 2024 tanganing pag-urlayan ang isyo napit sa pagtapos ng minaging bagyong si Christine sa issues of concern sa ginibong konferensya. Iyo anak manungod sa report na nakabot sa Provincial Director na iguasabot nin mga pribadong mga parabarto sa mga binahang lugar particularmente sa mga munisipyo na Bula, Batod, Nabua, Milaor, Minalabat, Asin San Fernando, gabos sa probinsya ni Camarneso na nagasisingil ni na kantidad 500 sagod 1,000 pesos kada saro. Tanganing isa kayo sa inyong mga baruto, itong mga stranded na mga pasahero, so kaya itong gusto na maghali sa indang harong para magbakalkan sa indang pagakan asin mga pangangaipukan sa indang mga pamilya. Bantang nakabot man ang report na iguanin na subot nila parehong mga parabarko ang subot nagiriwalin huli sa mga pasahero sa katakod kay ni si Police Colonel Ulalia Jr. tulos na nag-order sa mga Chief of Police sa probinsya ni na Camarineso na nag-attender ka na sabing konferensya. Magsagibo ng aksyon na si Tarun o kaya informaran ang mga may sariling baruto na naghagan ng sobra kalangkaw ng singil so sa indang mga pasahiros tinganing mapunduan sa indang pagsasamantala sa mga biktima kan bagyo. Sinabi ka ang provincial director na sinampit ng mga para baruto o kaya boatmen dapat na ma-informaran na sinda pwedeng mag-atubang ni na criminal liabilities kung mapatuohan ang sinda ginigibo sa mga big bakan bagyo na nagkisingil din sa bakalang ko na renta at ang sindang broto as in nakipag-iwal sa kapwa para barto sa namitang malugar na kunsain sinda ang pwedeng makakomiter ni na krimen. Dagdag na balita sa Lado Lucala para sa Kakampi Network News, Dadsa Prado, Kakampi mo. Ay bebak bonus ng Timor Lagunoy si Barco Gubabaw naglibot at sinagbarima sa Pintag sa mga bilahang sitio sa Lagunoy. Italias kan Barata, Miloriana. Maabot sa sanggatos na pamilyagi kan sa tulong sitio kan tulong barangay sa Banuanin Lagunoy Camarensor ang tulos naman na nadarahan yung tabang ayuda particularmente mga food bags kan grupo ang Timor Lagunoy sa pangin at tulong barangay Mali Bebot Bona si Man kan bagong amigo kang partido si Marco Punterial Gumabaw. Ang sinambit ng pagdarang ayuda na grupo ginibukal sugma particularmente sa mga lugar na nagsapo ng grabing pagbabahat doon pikan paglamasa kan bagyong Christine asin ang sinambit ng mga lugar iyong sitio kang tabog sa barangay Burabod na nagpastawa ang baka sitio mainit sa barangay Binanwahan asin sitio kanumoy sa barangay San Isidro Norte Anos ulit na ilapinan ng kogmaan asin pasasalamat kan mga residente kan sa Timuan Laguna ipunong barangay Bibot Buna asin Congressman Marco Gumabaw uli kan inot naman natabang ang ito na naka-standard ni Amigong Marco sa parte kang Banwaan in San Fernando kan mga nakaaging aldaw uli kan na sinambit ng pagbaba alagal pinaghingwa kani na makalasot asin makaawutulo sa mga taga-partido yung tangan inolda rin tabang urug na dali sa partido asin mahilig ang kamugtakan sitwasyon kan mga kahimulwa tangan inabadarhan na din iba pang mga tabang particularmente gikan sa Kapitulyo Provincial sa paagi ng Governor Luigi Villaforte asin mga Congressman L.V. Villaforte bihan pastanto kung nasilag asin manahilig na kan mga taga-partido ang bagong amigo kan partido Marco Imperial Gumabaw alagad sa kunsamunyan maayo pa man lamang ni Barreta kung nahiling asin nasilag naman kan mga taga-partido ang Congressman kang partido na si Arne Puente Villa. Sigun yan sa ibang mga observadores kang politika igdi sa partido, subuot pag may siring na kalamidad, pero may tulos na pinagahanap ang mga Villaforte o rugnakad mga kalaban ninda at sinday natutunawan sa politika. Alagad ako sa namang subuot at mga na hinahanap. Inulit ay guwapa man ibang politiko sa probinsya mga opisyal o rugna sa ibang distrito. Arog bigdi sa partido ng sakod nun yan, no show pangani si Arne,
si Rimanda dyan sa Tercer Distrito, hain man da si Gabi Bordado, nanusyo uban subuot sa mga third, mga taga Third District, alagad mga congressman man, parihunin da congressman Mix Villaforte, as in congressman Elfe Villaforte, na sige na libot sa sendang mga constituentes. Dagdag na marita sa labi lokal para sa Kampi Network News, ako man si Miloriana Marinaga. Kakanti, yun yung mga barata yung tinari po yung ginaligi sa partido area. Para sa Kakanti Network News, ako po si Frank Sotero. Kakampi Network News. Oras yato ko yung batuang, alas 6.47 rin pag-aagad. Diretso ko rin, Stephen, ha? Madiretso na ako para at yan maka-exit na kita para sa sunod na programa kay Balance General Cuba. Sa mga bareta niya ito, ibabang bareta niya ito kunyan sa lado lokal. Bantay sarado kunyan ang Department of Agriculture sa mga negosyante na ga-aprobitsar para man na basa na sana magpalangkaw sa presyo, particularmente sa bagas sa kunyan na panahong kalabidad. Sigun ki Lab Guarin, tagapagtaram kan DA Bicol, na dapat na kurun na oportunidad ka mga negosyante na magpahalangkaw din presyo, lalo na ta ang probinsya kan Cabarinesur nagdeklara na sa ilalim kan State of Calamity. Binabantayan man kan Department of Agriculture sa kasuguan kan sa ilang regional director ang supply kanin sa mga merkado. Mientras tanto, sa inisyal na report kan DA, sagot kan tagtalikod na Biyernes, abuto na sa 1.1 billion pesos ang damage sa sektor kang agrikultura, particularmente sa mga paladom nin paroy sa probinsya kang Cabarinesur sana. Sabi ni Guarin, apiktado ang lampas sa 10,000 na hektaryas ni mga paladom nin paroy, sinabuto naman sa kantidad na 445 milyon pesos ang kantidad kan danyos. Uyang pati ng mga payag, kanta ka pagtaram kan Department of Agriculture sa Bicol. Okay naman, yung ano, yung mga prices wala naman nagtaas. Pare-pareho pa rin ang prices, ibig sabihin stable pa din ang supply, food supply. And pig-ano nga ni director talaga na i-monitor para mailing kung may nag-spike yes, ng tama. Sa itong calamity tayo ngayon, wala dapat magbabago ng tama, pressure. Tama, tama. Sa kasarupa mo, ang problema mo niyan, Arugan Naga City People's Mall, mostly kang mga bagasa na sa ground floor, bina si ground floor. Dikit ang tatagan mo niyan, kaya nagkapi ng satellite market, nagkakaubusan talaga si mga bagas. Ang plan ni nga nito, pagpasable na, imumobilize lahat ng kadiwa, lahat ng truck. Yes, siguro dapat. Para yung mga food supply, yung mga galing sa, ano, yung mga farmers kasi sabi na po problema din na may mga isak sila, mabubulok daw. Kaya nakaka-agi sa mga mga... Parte ang pahayag kan tagapagtaram kan Departamento sa Agrikultura sa Bicol. Mientras tanto, sa iba pang pareta niya tungo niyan, suminikat na mga tugang sa 28 ang bilang kang kumpirmadong binuwian ng buhay uli sa pagtabak ang bagyong si Christine sa Bicol Region sana. Sa pinakahuring report kan Office of the Civil Defense, ang death toll sa Bicol nag-iikadwa sa probinsya kan Batangas na may 48 binawian ng buhay. Inutawa na pig-report kan Philippine National Police sa Bicol na ang siyudad kanaga saro sa may pinakadakol na iris ng binawian ng buhay huli man sa pagtama kan bagyong si Christine na nagdara ng halangkaw na tubig baha. Sa iba pa mga bareta niya tungkol yan, ano nangyari ka niyong kwenta? Ano bang naglalaog niyo sa tuyang background? Anong nangyari niyo, Stephen? Mientras tanto, mga tugang, sa iba pa niya itong mga bareta, pinasalamatan kinarin ni Congressman L. Villaforte, si Presidente Ferdinand Bumbong Marcos Jr., uniman sa ginibu kaning pagbisita sa probinsya kan Cabarinesur tanganing personal, nahilingon ang mga biktima kan pagtamak ang bagyong si Christine at sinang hiwas kan danyos napigil dara ka na sa bitnang kalabidad. Si Presidente Ferdinand Bumbong Marcos Jr. nagtalikod na Sabado kay balansin na Congressman L. Villaforte, Governor Mix Villaforte, asin man si Congressman L. Villaforte ang nagbisita sa Barangay Kausip sa Manuaan kan Bula Cabarinesur tanganing magurusin ng inspeksyon asin mismong hilingon ang
kamugtakan ka mga residentes bago pa man ang presidente ng Pilipinas nagapasirin din sa Siyudad Garaga para sa imang briefing asin na mga puding tabang na maitaw ka na administrasyon. Katakot kayan, pinasarmatan pa kang congressman kan 2nd District kan Kamarinesor ang tulos-tulos na pagpapatra kan presidente kan Pilipinas nin mga rubber boats, mga 6x6 trucks asin mga choppers tanganing magamit sa barikas na rescue asin relief operation sa kanakul na lugar sa Kamarinesor na pinalubog kan tubig baha. Mientras tanto, mga tugang, Paragos na suspendido ang laog sa klase, ngunya na aldaw, Oktubre 28, inibasado sa pinakahuring memorandum na ipinaluwas kasubanggi ni Governor Luigi Villafuerte. Inidaraban kan Danius Mangiraray, napigdara kang bagyong si Christine, kunsayang kanakol pa mga lugar sa probinsya kan Kamarinesor, and at lubog sa tubig baha, kunsayang kanakol na mga eskulahan, and ay papwedeng malaugan ka mga estudyante. Tinawan doon sa memorandum kan gobernador na paralunan ko niyan ang kapakanan ka mga estudyante, mga personalis kan eskulahan, asin mismo kan publiko, kaya panagos na suspendido ang laog sa klase sa gabos na level, pampribado man asin pampubliko sa interong probinsya kan Kamarinesor. Mientras tanto, huling bareta niya tungkol niyan sa lado lokal. Tulos-tulos na dinala kasugma ang mga ayuda para sa mga residentes kang banuan kang balatan Kamarinesor sa pagi kang tulong Black Hawk helicopters na ipinadara para magtabang sa relief operation kang gobyerno provincial kang Kamarinesor. Ang balatan Kamarinesor mga tugan laging isolated matapos na magkaigwaning landslide sa porsyon kang tinampo kang kamanbanan sa banuan kang balatan Kamarinesor, daraman kang pagtama kang bagyong si Christine. Ang sinambit ng mga Black Hawk helicopters, yung mismo ang mga naghakot kan relief goods para sa ribo-ribo mga residentes kan banuan kan balatan Kamarinesor. Pinasalamatan naman ni Governor Luigi Villafuerte uli kang panagos na suportang itinatao kan gobyerno nasyonal asin mga ahensya kan gobyerno nasyonal para man sa marikas na recovery kan mga taga-probinsya kan Kamarinesor huliban kan bagyong si Christine. Iyan ang mga tugang ang mga baret ng sinunahan tabayanan sa Kakampi Network News. Ngunyampung aldaw na Lunes, anong pitsa na kita ngunyan? 28 ka na bulan. Anong nangyari kay kanyo? 28 ka bulan na Oktubre taon 2024. Sa pagkara mga tugang ka mga nakatungan niya ito sa pagkatud ka mga bareta. At mga bareta, halis sa DWEBFM Kamsur, kay baran duman si Beryl Lisena Kasubago, mga bareta ang tilipon kan KM Kakampi Partino, kay baran si Frank Sotero, asin mga bareta ang tilipon man kan BBSFM, na kay baran taman si Junel Cuba. Sa pangaran ni Stephen sa Lado Tiktikal, halidigi sa studio kan BBSFM sa Naga City, dahil pa kami nagbabalik sa aming studio duman sa Tabuco, hulita pangkuryente, asin malaboy pa. Ako po si Jun Bernas, sagkun sa baso niya itong pagkatunding amin na mga bareta. Mga baretang simulcast man tabayanan sa mga kakamping radio on air asin man sa satuyang FB Live. Babalos, marina aga. Kakakampi Network News Network.